Haladak kacheparai ponlo labangso alam aputhak nangli than pachini pon tha. Atumi Arkoi tarik 30 nelitum APHLC Central Committee LA phli lapen ke constituency 26 kachingvai ke lalo, lake long do or die, long walk to justice pu det aphan nelitum tumi kachingvai kali. Ladak sonni do. Isi abang ke party along ke ajat a-party noi, constitution pu do. Lasi regional a-party along kosonsi keklem kedam nangji ma, laso constitution sitame tumi abang ke kepapass lo, ek number kechingvai lo. Isi abang ke lake AB pu alam chingvai lo. AB pu alam nangkeklang konat pen lo pute labang ke penang an atum laso long walk to justice, do or die, long walk to justice pu alam pensi nangklanglo. Kopi pulo ma pute ladak abang ke ilitum kelang, rat atum kelangdun nangji abang ke lalo. Je AB pu kipudun atum alanglitum kematha parsik nangla. Kopi pulo ma pute pini arni ta Central Committee along abang ke pine lam ithe thini lapu chepangjar kedo. Sitame lake hem isi amihi pudela. Lasi hoi, je nelitum aje ai sar ta ithe bak pine ningje tahai. La Angtong Ingti Kathar, APHLC lamjai sarpo aphan ithe thini alam ningje tahai. Sitame lake kethan kechepare. Lasi hala Angtong Ingti Kathar sitame alangli nelitum asar J.I. Kathar aphan ke alangli pini arni sitame alangli ladak ning keso ning kekang pudam athai ave. Athema alangli sitame lake party a-principle pen atengsi alangliphan kipudunlo pu, kejongdunlo pusi alangli sitame aning ingsamjin pen kopima Central Committee pen kapingkhat laso atengsi alangli sitame dengponlo. Lapen ke nelitum party president sitame lamjai sarpo le pine keklem kechokche do pusitame, ba keklem kechokche pu nelitum jongdamde. Sitame do puvoiphit sitame lake nelitum Central Committee president sitame labang ke kediya un-edetji pu abang ke ladak angdeng ave. Lasi non long walk kedam pusitame lake hoi penang an atum pudunlo lake AB aphan do pu. Sitame lamjai sarpo sitame laso do or die klemlo. Sitame alangli rat aphan keklempi akemesenji aphan alangli bor-ilo. Bor-ilo si alangli klemlo. Sitame lake alangli kepamanghupon-po abang ke non kejongdun dakpo. Athema alangli sitame Central Committee pen aphrang abang ke arjujedet ba chingvaivedet si keklem pulo. Sitame atumi abang lake nelitum chepakeng-etlo. Athema lake korte te angbong pususo angbong alamlo pusi nelitum party an angbong lake chepakeng-etlo. Lasi rat atum ladak nangpanghudunji akam avelo. Nelitum APHLC kemantune pen ta AB ji thekthe. Rat aphan akemang ahemprek 244A la chun nangji. Lapen ke keche kebi aso aphan voter list ingthan nangji. Lapen ke patta ingthan long nangji. Lapen trading license ingthan long nangji. Lahai si nelitum ke aphrang pen ta kemang. Lasi non laso do or die pusitame nelitum abang ke kopilo ma, nelitum ke arpong turpring pen kehang. Lake non chot pu kalilo, lake nelitum ha APHLC atum jita party keseng pen ma sitame nelitum abang ke hemprek longle tik sangse keche be atum aphan patta li, patta sitame, trading license sitame, ba voter list sitame ingthan longle tik ke nelitum sangse pu laso asimi ke nelitum ke ha APHLC keseng pen sitame enponlo, dengponlo. Lasi non ladak nelitum atumi Arkoi tarik 30 chingvailo, lake nelitum chepakeng-et pensi. Non laso a-long walk sitame nelitum non tarik 6 nelitum ako pangcheng ponthupo, lake Central Committee hoi pensi kedeng ponlo, lasi ladak Central Committee monit ta dopo, LA monit ta dopo, CC monit ta dopo, lasi nelitum lapu dam raprung si non dampo. Lapen e party a-constitution ta nelitum tumi chepapass-etlo pusi, laso constitution avedet ajoine si, mane aphrang ke thekjam rejam ason thakthaklo. Athema kethan chepare avedet pu ason nanglo. Lasi non abang ke la party constitution ta dolo, laso ateng pensi abangphutin APHLC along keklem abang atum sitame laso ateng pensi klempon nangpo, dappon nangpo, chingki chethan nangpo pusi tumi cheparailo. Lasi non ke Karbi arat atum nahok a constituency la, constituency 26 lapen Dima Hasao Karbi sitame ba la plain district along kedo Assam, Meghalaya, Arunachal along kedo Karbi atum an sitame ye nanglitum nangmanghun do nangne, lapen aking do nangmatha do nangne, nelitum Karbi akhei aphan ke kedamtang ta nelitum aking no tovar jaje, non ta nelitum jaje, pen kevang kelang an sitame nelitum APHLC asong pen ke Karbi akhei aphan nelitum akehingno atovar ba akangting atovar ke nelitum japonpilo. Kedamtang an political party atum japon tanglo, japon tanglo, lasi nelitum abang ke non pen aparai ke timit ding pensi nelitum Karbi akhei keduk kesung along arjapdun thipji lapen Karbi Anglong kemang ahemprek nelitum chunche tik ke nelitum napu klem rappet dam rappetji pu laso angdeng kechingvai si tumi ta chingvai sar pen je LA phli Central Committee lapen constituency 26 sitame chedon sar pen tumi nelitum lahai chepak kethan chepakenglo lapen ke nelitum ning ingsamjin pen nat songja do-an sitame tumi nelitum chetong pensi chethan chimumlo. Lasi ladak ke badu sitame ning keho kephik avelo, ning keso avelo, lasi kevang kelang MP sitame Karbi Anglong arat atum an ke je mesen me-et pen nanglitum jakong herang nangpidunji aphan si nanglitum aphan choningrilo. Athema nelitum APHLC asongja atum kechesong chot le laso akam kechunji kali. Athema jakong ke nangtum rat along si do. Kopi ajakong lo pute nanglitum ke tangka maha nangpidun nangji pu aphan kali, nanglitum vote ipak nangpidun sitame nelitum aphan thedung ajakong nangpidunlo pusi nelitum chelakha pon nangkokji APHLC atum. Lasi APHLC atum sitame nelitum rat aphan nangtengne, rat atum sitame nelitum APHLC aphan ke nangtengne pondetji pusi nelitum APHLC pen nangchoningrilo. Ilitum kematha nangji ke lalo, tangka le kethe kali, longri longpat si kethe pu matha nangji. Tangka le kethe kali, khei si kethe pu si matha nangji. Tangka le kethe kali, dhorom si kethe pusi ilitum matha nangji. Dhorom aphan ta itum chematha pon nangkok. Athema ilitum Karbi Anglong sona belek belek adhorom do, belek belek ke kekroi do. Nelitum dhorom hingno pu ke le kejongdun kali sitame abangphutin kemani adhorom atum sitame arnam nang-ardom pidun hurtu aphan si nelitum kechoningri. Lapen ke khei dak pini Karbi Anglong along sitame belek belek tribal akhei atum an aphan sitame nelitum kechoningrilo. La tribal atum an aphan ke je vote nangjokdun nangji, nangcherap nangchetudun nangji pu. Sixth Schedule ajakong ateng pen paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen komatlo kethan, lake ilitum jai sar lo. Lasi alangli ke kethan sitame akemesenji aphan si ilitum aphan nangthan nangmumlo. Lasi ilitum nangkethan nangkemum ke amuk Christian amonit si nangkethan le, amuk Hindu amonit si nangkethan le, amuk Lokhimon adhorom amonit si nangkethan le, amuk Arlongcho amonit si adhorom amonit si nangkethan le pu ilitum matha nangne. Ilitum kelang nangji ke monit mesen an leader aphan si ilitum langdun nangji pusi choningrilo. Lasi non tarik 6 pen nelitum pangcheng pon thupo. Athema laso program abang ke nelitum non abang ke party isi party hini inut banghini pule keklem chotji kalilo. Non ke Central Committee, LA Committee lapen CC Committee hoi pen sitame nelitum dam rappetpo, klem rappetpo. Athema nelitum jongsi lapu ako Central Committee aso klemvong, LA atum klemvong, CC atum dengvong pute labang ke ako rat atum nangmanghu thulipo. Laso apotsi non abang ke nelitum ke laso program kedengji abang ke Central Committee, LA phli do lapen ke constituency 26 do, lahai asongja APHLC along keklem atum un-an chepangrum pensi nelitum haso arni ke chetongpet pensi nelitum laso program pen kedeng ponpo. Lapen neli Duarbagori APHLC amei phu hoi pen sitame neli un-an ke apor chipidun si alanglitum along dunpo. Lapen ke la ilitum Karbi akhei aphan sitame klardak pen laso abirta kopi apotsi nelitum ikeng pen kedam duk chinghoi nangji ma, ma kopi apotsi kedam nangji ma, laso alam aputhak nelitum ke Karbi Anglong atok ano je mobile network kave jo-an sitame nelitum laso birta ke pachethang lam nangkokpo. Athema Karbi atum penang an atum ke mobile kelongdun thekthe atum ta do, ba network kave atum adim ta do, Lasi hadak ke mat ke kopisi pini ladak ilitum alongri along keklem kedam ma, laso birta chala sitame kethekdun longver avedet atum dokok pusi halahai atum sitame netum klardak pen birta kepidamji aphansi netum barpo. Tarik 6 pen netum chengponpo. February tarik 6 pen ke chengponthupo. Oh, chengponthupo.